slime. Y Ok. vas a necesitar Goma, toma, Tide una cuchara o un tenedor así. y un recipiente. Ok, Con lo primero Con que toda van la a hacer, madera. lo primero que van a hacer es agarrar su goma. Aquí en casa yo tengo la mitad porque ya nosotros le hicimos slime. Entonces le vamos a... Y lo que vas a hacer, vas a agregar la goma que tú quieras, pues el slime, chiquito, grande, más gordo, ¿verdad? Y si Bien. quieren que hagamos fluffy slime, comenten en los en los comentarios. Ok, después de que pongan su goma Vamos a poner el type y luego con la cucharita de tenedor, lo vamos a revolver. y pues si miren, luego se empieza a juntar. Pero así cuando ya está así, no empieza a agarrarlo. Porque primero fíjate si se te pega. Si se te pega, pues sigue revolviendo. Y es ese type. Mira, y cuando está así, le echas más tight. Vamos a echar un poquito más de type. Tight, no tight. Bueno, type. Bueno, no, sí dice type. Y shout out to Se llama type. Sasha Quiroz. Mira, si lo quieren hacer el slime, se llama type. Type. Ahí está. Le vamos a echar un poquito más. Y hasta que se haga así como que ya no se te peguen las manos, la agarras y ¡pum! Ya puedes jugar. Lo tienes que revolver con tus manos Ajá. primero para que se vaya. Revolviendo, haciendo pues como a mí se me pegó las manos. No sabemos si nos va a quedar. ¿Quedar? Porque a mí no es la que me queda, la que le queda, esa es la que está grabando, pero nunca quiere salir. Ajá. Y como ves, me está saliendo mal. Y lo acabamos de arruinar. Ajá. Le vamos a decir cuando nos quede. Ya más o menos nos está saliendo. Ok, así que vamos